mío parece la mona abstracta. Yo tengo esas pestañas. Sí. Y yo tengo un moco, que es lo de blanco. No, es un piercing. ¿Eso blanco es el piercing? No, eso es una iluminación. Cejón casi pegadas, mira, una a la otra. Parece un mostacho en vez de una ceja. Siento que no se me fue ningún detalle. Miren el jury, fíjense en la arena, fíjense en el cielo. No me parezco en nada. En todo. Nada. Dime en qué nada. fallé. A ver. Hasta una oreja afuera. Tengo los ojos pegados a la frente.